an shnámh ní ra man anma éan chuirsan isce go dtí thart a gábhlíonn go leabhain. So hasam me le báisín isce marad sa chiisnach chun ma éan isteachán agus a siad amach le cleachta. Tá Barbara i dtuna éachta agus í a shnámh an tSunda. A shnámh is Inis Meáin go Inis Mór, ní chulagan a bhechan anna dhéanana. Tá túfas trína le gceist agus caithe tú a bheith ná de chluigeann na chuirsís agus gan bheith cuiinú ar rud be ach an shnámh a dhéanana. So is mise Barbara ní gnéile í Rinne agus tá má dtíana shnámh Wa Inis Meáin trá teach go Inis Mór Port trasna tSunda a Dr. tSunda Bhíora ara nó Gregory Sand le airgid a bhhailú le haid ba tarthala il an Árainn. Is clánaí éascach mé bhí maithir éascach agus bhí beirt dearlam agus dearfurlam a géascach. Is Inis Mór Árainn mé ó hús agus tuigeann muid mar ilaní I lug sílam chotáhachtach agus tá ba tarthala go muintir il an Árainn. Comaisteach gar an tála agus be sin an líam síisteach agus sin be sin an shnámhisteach lábhail agad an tála agus sin cúneallar tíir te. Yeah. Tábhair trá a bheith trasla bhfuil sin acht a bheith a de Barbara bheith sin an shnámh mála tin into the dial an Sunday níor sin a pantaid tá haid a go PC cinan an kilometer le bhí gceist a shnámh a tá gurál hoppa bhuiáid agus chun an ránt. Hi, Padder, come chip, Padder. Oh, Padder, siúd. Oh, Don't some mod. Don't there are some mod, Padder. It's a pretty hit like of the spam. Tá má ansásta go sé dínta. Bhí bagad be go bhhairg an ir se rohanna, bhí sé rééisint a ciún. Tháinig daoine amach in Inis Meáin agus bhí daoine seo ag an trán seo. Birthday bhí sé sinínta a daoine ag cealagus an takeíocht spáins gon Árainn an Árainn an Árainn. Na bhí meas dábh meas míniuad Árainn an Árainn an Árainn agus go háirí freisin stoi is buine a bhása mar a bothú dragotí fearr a síos na blianta.